Bueno, pues esto ha sido más fácil de lo que me esperaba, con un simple tornillo rosca chapa de estos y un destornillador de estas aquí y un destornillador. Lo he montado, que entra fácilmente con presión. Le he hecho el agujerito aquí y le he puesto este tornillo que no es cónico. Esto se llama, creo que se llama cabeza botasebo o algo parecido. Y queda así. Y eso, pues al ponerlo quedará absolutamente disimulado en el coche, y esto ya está solidariamente unido para los restos. Esto ya de los que ya no se romperá en la vida, pero bueno, me lo dejaré de recambio, lo limpiaré y lo guardaré en la funda. Espero que os sirva de algo esto que os estoy mandando. Venga, un abrazo, hasta luego.